Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөһүөннээх аан ийэ дойдутуттан арахсан баран, үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүн уолаан, аҕыс адаардаах аартык хаан хотону арыйа баттаан, тоҕус тоҕойдоох толомон маҕан суолу тобулу охсон, тус арҕаа диэки туһаайа тутан баран ойуппута-көтүппүтэ оргуйан хаалла, көтүппүтэ сүүппүтэ көбүөх тэскүдүнүнэн көйө тыллан хаалла. Томмаһа тоһута тэптэрбитэ тойон киһи курдук дуодас гынама лоҥкунуу хаалла, эмэх маһа эмтэлитэ тэптэрбитэ эмээхсин дьахтар буолан эҥэлийэн хаалла. Кыһын кэлбитин кырыатынан билэн, сайын кэлбитин самыырынан билэн, айаннатан саамылатан айыытын сириттэн арахсан барда. Алааһын ааһан ааныбылыга тиийдэ, толоонун ааһан тундратыа тиийдэ, байтаһын биэс аҕа баҕалаах бадараан сирдэри баллырҕаччы кэстэрдэ, кунан оҕус саҕа хончоннос хомурдуостаах хоҥордун куулаларын хоруо курдук хордурҕаччы тэбистэрдэ. Тыһы тыймыт чыыбыт хас буолла, күөх эриэн көйгөрү биэһэ көбүөхтэс буолла. Хабарҕа кэрдииһин курдук хаан дьабысхан аартык устун таннары дьайтаран дьалкыһытан истэҕэ. Хааннаах ытыс хамыйах тоһуйбут тумустаах эрэ чубурҕаччы барбыт илин-кэлин илбис кыыһа иэрийэ хаалла, онно-манна оһол уола оҥолуйа туойбут улуус уолун устун ууннаран истэ. Аҕыс суол арахсыытар анньылла түстэ, тоҕус суол тутуһуутугар тоҥ күөнүнэн туора кэтилиннэ, кэлбитин кэмсиммэт, кэннинэн кэхтибэт киһи бэрдэ буолан киэптэтэн истэ. Хааннаах ытыс хамыйах тоһуйбутугар хабара-хабара хаамтарда, тумус тыаһа чубурҕаччы оборбутуттан ордук уоҕуран ойутан көтүтэн истэ. Үс күннээх күн үргүөрэ биллиннэ, алта күннээх күн аргыара биллиннэ, тоҕус күннээх күн долгуна көһүннэ, оппооһун туттарбатах, оллоонун булларбатах, муҥурун булларбатах муус кудулу байҕал обургу холоруктуу ытыллар. Хомуһуннаах дьайыттан хоту өттүнэн иннинэн-кэннинэн кэлбэт-барбат гына кэтиллэ түстэ. Үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи сүүрүк барахсан түөт атаҕын түөт аҥы баҕана курдук баадаччы тэбиннэ, үс өрүс үлүскэннээх сүүрүгэ үнтү сүүрбүтүн курдук иһин түгэҕиттэн эрэ мэҥийэн баран икки күөс уста тэйиктээн баралатта. Ол гынан баран аҕа тойонуга киһилии кэпсээн сахалыы саҥаран турбута эбитэ үһү. Анньым, аналлах атаһым, туһаннах доҕорум, Тугу көрөн билэн олороҕун, Уордах саҥалаах уот дьөгөй уйан түһэрбитим, Тойон ичин кута сүрэ долгуйан куойар куттанар кэмҥинэн кэс тылгын этэр дьиэбитэ анньым Сир дойду сиксигэ баранан силэр үрэхтэр сиксиллэн кирилэригэр аҕыс уон аҕыс арбылыт албастаах адьарай кыргыттара тоҕус уон тоҕус куотар кулахайдаах илэй кыргыттарам үс ай кыргыттар буоланнар үс өттүгүттэн айах тутуохтарам Айах туппут астарын аһыыр буолайаҕын ала баран дьиэлэрин анын айаҕын Үксэ дьүүлэ биллибэт үлүгэр буолуоҕум атам ахса биллибэт алдьархай тахсыаҕа. Анньыым Эппит тылбын эккэриҥэр саҥарбыт саҥабын санаҕар хатам Ох курдук оҥон ойор күммүт буолла бэйэ бодоҕун тардын бэттэр күммүт кэллэм киэн тааҕын көрүн киспэ быстара буола анньым араҥас далбардаах от үрэх Көҕөрөн нусхайан турара буолуом Олотор тотугар тидэккинэ икки инеби курдук иэйэхситие сэргэлэре дуодан тураллара буолуом Бастын сэргэ баһын үрдүгэр орулоскус сымытын саҕа ахтарайын араҥа силгэтэ турара буолуом Уунан дугуйан ылаҥын айаҕын диэки анньан көрөр Аҕыс сылы туорун турдун суом Иэйэхсит икки сэргэтин илин өттүгэр аҕыс салалаах ача күөх от көҕөрөн нусхайан турара буолуом Көлүйэр көлөҕөр миинэр миҥэҕэр олотум ойутан аҕалаҥҥын аккын атарын буоллар атын барахсан атаҕа Күрүө анды курдук тэбиэм, оролос курдук лэбиэм. Лэбиэр байҕалы тэбитэ тэбэн уҥуоргута будо дьиэн Улдьа курдук ойуох этэ Биирдэ өйдөөн көрбүтэ биэстэ битиэллэбиэ байҕаал уҥуорга түөрт тахсан ууннаран оҕустаран эрэр эбит. Кулун киинин курдук куура хаппыт оттоох, торбос киинин курдук тосту хаппыт мастаах, сиэл дойду сиксигэ сигэ талах мастаах силээн үрэх устун сиэллэрин хаамтаран барда. Аҕыс хахайы кыыл арҕастарын түүтүн адаарыппыттарын курдук аҕыс тараах дьаан аннынан айаннатта. Эппитэ-тыыммыта этим буолан ньиргийдэ, саҥарбыта туойбута сата булан сатараата. 77 дэллик холорук эҥэрдэннэ, 88 ахсым холорук аргыстанна, 99 дохсун холорук доҕордонно. Талаҕа таарыйбыта таарымта буолан часкыйда, силиһи тэптэрбитэ силлиэ буолан ытыллынна, буора оҕустарбыта бурҕа буолан оргуйда. Устата туората биллибэт, уҥуоргута маҥааргыта көстүбэт, унаара кэнээрэ суох улуу дойдуһугар ууннаран оҕустаран тиийдэ. Арыытыы курдук араҥас чэчир алньыбыт Көндөй көмүс уору күннүк сир устата күлүмүрдээн көһүннэ. Сиэллээх сэттэ сэлэ сириэдийбит сирэ буолла, Үс айыы кыргыттара үс киистириитэн амыыскалаах үрдүк нуоҕай бэргэһэлэрин өрө сэгэппитинэн, өгөрүк-төгөрүк көрбүтүнэн күөгэлдьиһэн, нусхалдьыһан күлүмүрдээн тахсаннар, айах тутаннар алхаабытынан бардылар. Көр, көрөбум, Көксүттэн тэһииннээх көмүскэс сүрэхтээх күн аайы оҕото барахсан Үсүт көрүнүм өлөнүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах убайбыт Икки чой чуор кулгаахынан истэн сэгэйэн тур эрэм. Айан китэм аспатар гындаҕаным сыры китэм сылай батар гындаҕаным Уран хайсақаттан остақа чугуппатах ақтарайыттан аяқтаққа амсаппатах кытылыл кытат биэбит көньөрүлээх кымын тойон убайбыт чупчуйанас алгыстаах айахпыт үрдүн амсайанас Алгыс баһынан артыгын арыллым Соргу үрдүнэн суолун тобуллум Диэн күн диэки күөйэн хааман тиийэннэр, күн күлүгэ көнтөһөн, дьэргэл күн үөһээ тэһиинин тэлэйэ охсон ыланнар, алта илиирдинэн атын үрдүттэн айхаллаан түһэрдилэр. Үүт-үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолаан буҕатыыр, утуйаары гыммыт курдук уҥуор-муҥаар көрдө уҥуох-уҥуохтара улук буолан бардылар. Маннык мааны айыы оҕолоро маанылаах астарын аһаабакка аастахпына аатым алдьаныа диэн алаһа дьиэлэригэр киирэн бастын ороҥҥо баадьаһайан тиийэн олоро түстэ. Орон ортотунан дьөлө ыстана түстэ да түптөлүгэр түгэҕэ аһыллан аппас гына түстэ. Айыы оҕото барахсан төбөтүн оройунан аллараа дойду диэки кулгааҕа чуҥкунаан кулгааҕа куугунаан түптэ өлүгэр түгэҕэр түһэн хаалбыт эбит үһү. Оо, сорбун, абам, сатам эбит, атым барахсан сэрэппитин үрдүнэн өлөр быабар өйбүн сүтэрэн, суорума соруктаммыт сорум эбит диэн икки хараҕын уута икки көс уутун курдук тоҕо сүүрэн түһэн чоккуруу томмутунан барда. Үс айыы кыргыттара буолбут үс күдэн кыргыттара. Бэлэстэрин саба туттан алларастаһа түстүлэр. «Дьаһайарбыт көрдө дьаһайдыбыт доо, дьүһүйэрбит көрдө дьүһүйдүбүт доо» диэн икки илиилэрин холбоччу охсунан, айахтарын саба туттан алларастаһалларын аҕай кытта Үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи сүүрүк барахсан үс хос көҥ-көнтөһүн быта курдук быһыта тардан кутуругунан сиэлинэн куйаара көтөн тахсан аҕыс халлаан арчыһыта буолбут, тоҕус халлаан дуомньута буолбут айыы умсуур удаҕаҥҥа аат ааттаан айымаһайа туойбут эбит үһү.